Aua clera. Aria netta. Spazis da viver cun spezias multifaras u terrens fritgaivels. Quels han ina impurtanza existenziala ed èn perquai reglads giuridicamain. En las leschas davart la protecziun da las auas, da l'ambient sco er da la natira e da la patria. L'Uffizi per la natira e l'ambient procura che questas leschas federalas vegnan realisadas en il chantun Grischun e quai fa l'uffizi dapi passa 50 onns cun success. L'origin da l'uffizi è gea dad ina vart la protecziun da las auas e là è la serenaziun da l'aua persa segiramain stada in grond project ed ina gronda istorgia da success. Cumenzà han ins ch'i deva praticamain nagina serenaziun da l'aua persa ed ussa è bunamain tut la populaziun colliada cun ina serenera. Er en auters secturs èsi capità bler. Uschia cuntegna l'aria oz bler damain substanzas nuschaivlas. En deponias veglias toxicas vegnan exchavadas ed il material vegn deponì en moda controllada. Auas currentas chanalisadas vegnan puspè liberadas e spazis da viver rars vegnan protegids. L'uman e l'ambient han gudagnà e quai grazia a mesiras planisatoricas sco il cataster da canera dal traffic, a mesiras tecnicas sco vias cun cuvridas che chaschunan pauca canera, al sustegn finanzial, alla lavur da persvasiun e da regulaziuns legalas. Igl ha dentant er dà novas vistas ed opiniuns. Jau sai anc, cura che jau hai cumenzà, avain nus anc gì dispittas cun la fabrica da plattas comprimidas a Fideris. Quai era nov che manaschis industrials stuevan observar limitas. Oz è la protecziun da l'ambient incontestada en l'industria. E la moda d'economisar en circulaziuns sa fa valair pli e pli fitg. Il rument vegn reciclà u vegn duvrà per far energia. Il rument da demoliziun vegn reciclà e duvrà per novs intents. Quai schanegia l'ambient ed è raschunaivel ord vista economica. Tuttina sa presentan grondas sfidas gist areguard la natira. In tema che vegn ad ans occupar fermamain en l'avegnir è la promoziun da la biodiversitad en general. La cultivaziun intensiva da la cuntrada ha decimà ils prads sitgs, ils prads da pumera cun spezias multifaras, zonas umidas èn vegnidas sientadas a l'engronda e flums èn vegnids chanalisads, cun consequenzas desastrusas per la diversitad da las spezias. Ultra da la protecziun da la biodiversitad sto vegnir schliada els proxims onns er la dumonda, co che l'infrastructura da l'ambient po vegnir mantegnida. Gist las sereneras che nettegian nossas auas vegnan plaunsieu veglias. Er la midada dal clima vegn ad occupar fermamain il UNA ils proxims onns. Las sfidas restan, ma las cundiziuns generalas èn sa meglieradas cleramain durant ils ultims 50 onns. Jau crai ch'ins dastga tuttavia vesair quai sco segn da speranza, che l'entira populaziun è oz conscienta che nus avain mo ina terra e che nus la stuain tractar cun quità.